Nyob zoo na kuv ib tsoom me phooj ywg zoo, tsoom niam tsoom txiv, tsoom nyab tsoom nus, tsoom viv tsoom ncaus, tsoom hlob tus yau tag nrho. Hnub no yog hnub vas thib 5, yog lub 6 hli ntuj lawm. Kuv tseg ntev kawg nkaus li lawm na, puag thaum lub 2 hlis ntuj los txog kiag rau niaj hnub tam sim no tsis tau los mus piav dab neeg los yog neej neeg tso rau nej mloog. Es kuv ib tsoom phooj ywg, nej twb tsis hnov qab kuv lawm thiab tsis tuaj mus caum kuv li lawm na. Es hnub no kuv yuav rov los mus muab ib zaj me neej neeg hais txog tib neeg tuag muaj dab yeej muaj tseeb na. Es kuv yuav caw tag nrho kuv tsoom phooj cov ywg, tsoom nyab tsoom nus, tsoom niam tsoom txiv, tsoom hlob tus yau, nej rov qab tuaj mus mloog kuv, tuaj mus txhawb nqa kuv dua, es tuaj mus mloog kuv ib nyuag tsa ntiv tes niam lub tswb pub rau kuv na. Es nej tsis hnov qab kuv lawm los kuv tseem hnov qab nej, tseem nco ntsoov nej os na. Vim yog muaj txoj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam thiaj tsis tau los mus piav neej neeg los yog dab neeg tso rau nej mloog. Es hnub no kuv yuav los piav zaj me neej neeg hais txog nyab Tsav Kum tuag nyob rau lub zos Huaib Ham, es yeej muaj dab tiag tiag na. Yav ntuj puag thaum ntawd peb tseem nyob rau tom hav zoov hav tsuag, es peb tsis tau los rau ntawm no na. Nyob rau tod ces ob peb yig nyob ib qho, ob peb yig nyob ib qho, peb txawm muaj ib tug hu ua nyab Tsav Kum no, yog peb cov kwv tij Hmoob Vaj. Thaum ntawd ces neeg yeej khiav tas lawm, ces tshuav lawv ob nyuag yim nyob rau puag pem lub zos Huaib Ham, ces nyab Tsav Kum nkees nkees, nyab Tsav Kum yuav tuag lauj. Ces Tsav Kum lawv thiaj ntaus lus tuaj mus rau kuv tus txiv tsev lawv kom lawv pab mus nrog saib nrog xyuas pais nrog zov no ces kuv tus txiv tsev thiaj mus na. Lub caij ntawd yog tuag thaum lub caij luaj teb na, ces tshuav kuv ib leeg nyob rau puag nram teb luaj teb, ces nim no kuv tus txiv tsev thiaj pais nrog lawv nyob tau ob hmos na, ces tus nyab Tsav Kum ntawd tuag lauj. Tuag mas aub tom tob huas pes hnyev qab vaj tsib taug xwb na. Lawv tseem tshuav tus puav nyuag npua thiab mas npua mas yeej ras nroo ntws li lauj, tsis tau luag li. Yeej tsis muaj fais taws tsis muaj roj taws li, ces lawv rauv taws ntawm ntug cub xwb. Ces tsuas paub hais tias cuam taws hlob hlob es sawv daws tham kom ua nim no muaj lub suab lus suab nrov xwb. Ces tus tuag ntawd ces nws yeej pw nws rau tom tag. Neeg yeej khiav tas, thaum ntawd ces yeej ua cov nyuag me nyuam tsev tsis loj heev na. Ces aub mas tom li tom lauj, ces yeej ntshai hais tias aub tom npaum no tsam ho yog muaj thab ham pob, yog muaj neeg phem tuaj soj lawv thiab yuav mus xauj kuj tsis muaj dab tsi, xav hais tias ntshe aub tom dab, ho xav tias tsam yog aub tom neeg phem no mas kuv tus txiv tsev lawv mas ntshai tsis ntshai lauj. Ob peb nyuag tus txiv neej muaj tsib rau leej xwb ces yeej tsis muaj qeej muaj nruas, yeej tsis paub ua li cas rau, lawv tsuas muab ua nim no tu zam es ua txoj nyuag caw rau xwb es txua ib hwm nyuag ntoo rau xwb na. Mas aub tom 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 huas hnyev tau ob hmos ntawd, npua mas ras nroo ntws, qab vaj tsib taug, hav xyoob qeeg hav zoov tsaus nti, cov niag pos ua nim no tod uas lawv hais tias pos plaub qaum ntawd ces tej tsob niag loj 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 mas vov qab vaj tsib taug tas. Tsaus ntuj zus ces aub ces tom tsauj hnyev rau nrad rau pem, xav hais tias tsam yog tom neeg phem tuaj nyas lawv thiab, ho ntshai yuav tawm mus xauj ho xav tias tsam yog tom dab no na. Mas ntshai tiag tiag, kuv tus txiv tsev lawv mus zov tau ob hmos ces lawv thiaj ua tau ib nyuag hwm ntoo rau muab coj mus foob faus tag, ces lawv thiaj li los tsev. Ces tus tub Tsav Kum lawv thiaj li nyaib lub nim no tsev ntawd khiav mus rau qhov chaw tshiab lawm. Mas yeej hais tias aub ces yeej tom tas zog, lawv khiav rau qhov chaw tshiab lawm los tom qab no, ces nws yeej los muab nws tej me nyuam tej tom du lug mus tas nrho na. Cov me nyuam es tab tom txawj txawj ua luag mus tom teb os, nim no muaj kaum tawm xyoo ntawd na yom. Ces nws tuag lawm ces nws yeej los muab tom tag nrho, ces tshuav peb tug tub hlob nrog leej txiv xwb. Ces thiaj paub tau hais tias, o, peb tib neeg no tuag tus tsis muaj dab ces yeej tsis muaj yom, tus muaj ces yeej muaj tiag tiag. Kuv yeej ntseeg tau hais tias tus no ces yeej muaj tiag tiag na, rau qhov nws tuag tas nrho ces nws yeej nco ntsoov Tej nyab ib lub chaw ntawd khiav mus nyob rau qhov tshiab lawm los nws yeej tseem ua dab ua xyw. Tej me tub me nyuam tom qab mob ces yeej hais tias yog nws xwb xwb, ua neeb ua yaig saib los yeej hais tias yog niam, yeej los tuav rawv tsis tso li, yuav coj mus xwb no ces nws yeej los muab nws cov me nyuam tos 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 mus tag nrho na. Tus nyab no yeej heev kawg nkaus na. Ho hais txog kiag ntawm kuv ntiag tug na, kuv muaj ib tug niam ntxawm thiab. Thaum ntawd kuv tus kwv mus yuav tau tus niam ntxawm ntawd yog tus ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag, nws kuj tsis muaj niam muaj txiv, niam txiv tuag tag, nws nrog cov niam hlob txiv ntxawm nyob xwb. Ces tom qab no nws tiav kiag hluas nkauj ces nws kho kho siab na yom. Ces nws pheej hais kwv txhiaj tas zog li na. Nws tham tau hluas nraug ces nws muaj cov hluas nraug es nim no khiav los rau hauv no lawm na yom. Peb nyob rau tod ces nyob nyob tej thaum txom nyem tsis muaj dab tsi noj ces ib txhia los rau tog no, ib txhia tsis yeem los ces cov ntawd nyob no na. Ces nws muaj cov viv ncaus, cov hluas nraug khiav los rau tog no lawm ces nws kho kho siab ces nws pheej hais pheej hais pheej hais kwv txhiaj lauj. Hais kwv txhiaj ces kuv tus kwv pais tham tham tau ces kuv tus kwv yuav tau los na, los nyob tau plaub lub hlis nkaus xwb na, ces cia li chiv mob na. Mob ces yeej mob luag ntxhawv ntxhi li na. Tib tug neeg rog rog, yog tus neeg teeb twm tsawv rog rog mas mob tau ib lub hlis thaum tuag kiag ntawd yeej tsis yuag li na. Tib tug zoo nkaus li qub, ntsej muag liab ploog li qub na. Thaum niam qhuav mob ces yog tias nws niam qhuav xeeb me nyuam na yom, rau hauv nws lub cev ces zoo nkaus li nws nkees nkees nws nqhis nqhis ub nqhis no ces kuv tus kwv kuj mus nrhiav nrhiav los rau noj ces nws cia li pib mob nws lub duav ces cia li mob lub duav lauj, cia li mob thiab mob ces cia li pib qhov ntawd los ces cia li zuav zog li uas nim no cov neeg qaug txaj li lawm na. Tab sis mas thaum nws mob es nim no ntawd ces nws yeej tham lus na, nws yeej tham lus plig plo ho ntxhi chis chaus ho luag nyawv nyav rau tim tej qhov phab ntsa li na. Thaum ntawd peb nyob rau lub zos Poom Ka Las na, ces kuv yog tus niam hlob kiag na. Ces tus ntawd yog kuv tus niam ntxawm kiag kuv tus kwv kiag, ces lawv tuaj zov hmo, peb kuj muaj 18 thiab. Ces tsaus ntuj ces cov nim no laus cov nrab neej tuaj, ces lawv kuj taws ib lub teeb ces pua lav rau tod ces lawv haus yeeb hauv, ces lawv hais dab neeg, ces ua lub nyuag txaj me me rau tid ces kom kuv nrog kuv tus kwv ntawd pw thaiv na. Es kuv pw sab tom rooj txag no, kuv tus kwv tuaj kiag tim phab ntsa, ho cov qhua es tuaj zov ntawd pw kiag ntawm kuv hauv av rau tod xwb na. Mas tham lus chis chaus ho luag nyawv nyav rau tim phab ntsa xwb lauj, mas kuv ces txoj kev ntshai na. Sim neej no ua tib neeg nyob es tus xyw cas yuav mus ntshai tas npaum li na. Ntshai tiag tiag, lawv ces yeej tsis tsaug zog. Cov laus ntawd na yog yeej hais dab neeg haus yeeb taws teeb liab ploog ntawd, tab sis kuv tus niam ntxawm ces tuaj nruab nrab, kuv tus kwv ces tuaj sab tid os. Ces nws ces yeej ntxhi tas zaj tas zog, ntxhi ntxhi ib pliag luag, ntxhi ntxhi ib pliag luag na thaum tsaus ntuj ntawd na. Ces kuv ces ntshai tsis ntshai, yus lam pw xwb yus yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li lawm. Ces yus tsis pw los nim no yog yus tus niam ntxawm tiag tiag, thaum ntawd twb nkees nkees lawm ces koj pw kiag ib sab ces koj tuav ib sab tes, kuv tus kwv pw sab tod tuav ib sab tes los nws yeej qhov muag ces hlaws hlo cus ciav ntxhi chis chaus rau tim tej phab ntsa. Ib pliag mas zoo nkaus tus dab ntawd los na yom, los yuav nrog nws pw mas nws qw tsheej suab mas kuv tus kwv ntawd hu ua Ntxhw no na yom, mas nws qw mas nws tias, Ntxhi no na, Ntxhi, yog koj los no rau kuv tus kwv ntawd na. Ces kuv tus kwv twb pw ib sab tod, kuv tus kwv tias, Ab, koj hu dab tsi na, kuv twb nyob no na. Na ces ntsiag kiag lawm. Tau li ntawd xwb lauj, ces ua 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 txog ntua ib lub hlis txwm nkaus ces siav tu na, siav tu tuag kiag. Ces tus ntsej muag yeej tsis daj yeej tsis ntshaus li na, ib lub mov tsis noj li lauj. Yoo li yoo, dej los haus me ntsis xwb, koj muab tshuaj rau haus mas nws yeej tsis kam haus li na. Ces ntsej muag mas liab ploog, tib tug me zooj nyoos rog nphaws xwb. Kuv yeej ntseeg tau tias muaj dab tiag tiag tej tus no, kuv ces ntshai sim neej lauj, peb nyob tod na. Ces xyoo ntawd peb ho ua tau tej lub nyuag tsev loj tsawv li uas nim no lawv cov nyuag xa nas thiab. Ces thaum tuag tag nrho ces cia li muab ua ib txoj nyuag caw rau xwb. Ces kuj muab nce nees thiab kuj muab nws dai rau pem hauv plag thiab na. Peb kuj ua ib nyuag txoj caw ua li ntawd rau tau ob nyuag hnub thiab, mam muab coj mus pov tseg. Kuv ces ntshai tiag tiag sim neej no lawm, yeej tsis tau luag sawv los ua tshais li lus. Thaum ntawd ces qaib qua kiag koj yuav sawv los ua tshais, yuav los tos ua nim no wb ib niam txiv lub txaj mas nyob rau puag tom tag lawm os. Ces thaum ntawd ces tuag ces muab xyab rau ntawm hauv plag na yom, es yuav hla tod los rauv taws ces kuv yeej tsis tau luag kiag li, cas yuav mus ntshai tas mus ib sim neej li lus. Yus yuav sawv los ua tshais los yus xav txog kiag lub ntsej muag es pw ntawd ces yus yeej tsis tau luag li. Ces yeej yog pw kaj ntug mam sawv xwb, yeej ua li ntawd coos kuam ib xyoos nkaus mas nploj zuj zus nploj zuj zus na. Ces yeej ntshai tiag tiag. Kuv hnov ib txhia hais tias yeej tsis muaj dab li, tib neeg tuag, tuag lawm ces tuag lawm tiag tiag xwb. Kuv xav txog tej tus no yeej muaj na, cov hais li no mas nws tsis tau pom li no ne yom. Nyob rau yav npab nauj toj siab ntawd ces yeej tsis muaj fais yeej tsis muaj teeb taws li. Tuag ces tsuas yog ua tej nyuag teeb es nrhiav tej nyuag roj do dig taws tso rau saum plab xwb ne yom, es pom nyuag luj liav ntawd xwb. Ces tej txiv qeej txiv nruas los tej ua nim no kev txwj laus neeg tuaj los yeej yog rauv taws nyob ntawm ntug cub, npav qhov nyuag haus yeeb taws teeb es pua lav rau ntawm tag pw li ntawd xwb ne. Ces yeej ntshai kawg nkaus, tsaus ntuj zus mas aub tom huam pes hnyev qab vaj tsib taug zoo nkaus cav thab aub thiab lauj. Thaum aub tom kiag mas zoo nkaus li nws cav khiav rau puag tod lawm, aub tom kiag mus rau nws mas nws zoo nkaus nws khiav kiag los na yom, zoo nkaus nws khiav ntaug taw ceev ceev los mas aub quaj ib zaj ceev ceev mas pom tw nthoob khiav nkag plaws hauv tsev no na. Mas ntshai kawg li na. Ho cov hais tias tsis muaj dab lam hais xwb no mas lawv nyob rau nram nroog no ne yom. Nram nroog no es yuav ua cas muaj dab fais nra paug neeg tuag es muab nws los zoo zoo rau hauv lub hleb, tsuas pom thaum ua nim no tu siav tas es lawv qhuab ke tshuab zaj qeej tu siav ntawd tag nrho xwb ces ntim kiag rau hauv lub hleb ces yeej tsis pom lub ntsej muag li lawm ne yom. Ces zoo nkaus yeej tsis yog neeg tuag, zoo nkaus li noj nqaij haus cawv ua npus ua nyas xwb ne. Tos txheej nim no niam muaj cov me ntxhais mas niam tuaj dhia qeej tawg qeej, ua txiv qeej mas niam nrog tej me txiv neej tub hluas mas tshuab qeej txij tog txij peg es tsis muaj qhov ntshai los yog li no na. Ib me ntsis dhia dhia qeej txaus mas tseem muaj cov nim no tub los mus so cov ntxhais ntawd hws, tseem muaj cov ntxhais mus so cov tub hws. Dhia qeej txaus mas tseem muaj rooj npias rooj dej rooj caw mus noj mus haus lom zem xauv npo npaum nkaus li tom tshav pob xwb ne, es yuav ua cas ntshai. Tsaus ntuj los fais nra paug, es dab yuav ua cas los, qhov twg los txeem es yuav ua cas los. Es yeej tsis hnov ib tug aub tom tsis hnov ib tug npua ras li ne. Yog tseem zoo li yav toj siab es teeb tsis muaj taws, tuag tib tug xyab nqa pem plag. Yog cov laus es tha txog peb plaub hnub es ntsej muag dub nciab lwj li ntawd thiab es tseem muaj ib daim niag ntaub liab npog kiag qhov muag thiab. Ho tej sawv mas dawb paug pav tus niag ntawd ho zoj khov kho me. Cov ntxhais no yeej tsis muaj peev xwm tuaj mus dhia qeej li na, yeej tsis tau luag yuav tuaj mus dhia qeej es niam nrog cov tub ua txij tog txij peg li tiag, ntshe tuaj mus ib nyuag dhia qeej txog ntawd ua zais muag pom pem xwb mas ntshe npaum nkaus suav txo yias lawm. Nim no muaj txoj kev vam meej txoj kev kaub nab lawm ces tej tub tej ntxhais ces cia li dhia daj dhia do yeej tsis nco qab txog qhov twg li lawm ne. Yog lawv tshwm sim los ua neeg ces fais nra paug, muaj kev ploj kev tuag los yeej tsis pom qhov twg, yeej tsis hnov ib tug aub tom li ne. Sim cia zoo nkaus yav pem toj siab seb tsaus ntuj maub dub ho tib lub me teeb taws rau pem ho cov uas nim no ntsej muag phem phem qhov ncauj ntxeev lees tseem muaj daim ntaub liab daim ntaub dawb khwb ntsej muag rau pem me. Sim tuaj tshuab qeej seb tib pliag ua zais muag pom mas ntshe tseem poob plig tseem yuav kom niam txiv hu plig lawm. Yav thaum ub thaum i ntawd na, ntshai tiag tiag ho. Tau hais tias tib neeg no yeej muaj xyw na, cov tsis muaj tsis muaj na. Tej caj tej ces Hmoob muaj ces yeej muaj tiag tiag, qhov no kuv yeej tsis dag na. Muaj tseeb tseeb tshwm sim kiag ntawm peb caj peb ces kuv pom kiag ntag. Yeej tsis yog ntev lauj, nyuam qhuav xyoo 2001 2000 ntawd los mus xwb lauj. Es ib co pheej tias tib neeg tuag ces tuag lawm yeej tsis muaj dab. lwj tag tom qhov ntxa ua av ua no tshauv tag. Tsis yog li ntawd, yeej muaj tseeb tseeb na. Nyob rau zej zog es npab nauj tsawv nim no nej sim mus me, tej lub zos npab nauj tsawv tsis muaj fais mus txog seb muaj tej tus laus neeg tuag me, dev txawm tsis tom ho nyuj twm ras nroo ntws me. Txawm tsis muaj tej no mas kuv twb tsis yog neeg na. Yeej muaj tseeb tseeb na ib tsoom phooj ywg es kuv zaj neej neeg kuv lam muab piav piav los mus tso tseg li no. Es nej cov nej ntseeg los ho ntseeg, nej tsis ntseeg los kuj tsis ua cas na. Ho kuv ces kuv yeej ntseeg tau tias yeej muaj tiag tiag yom, yog tsis muaj peb niam peb txiv tuag yeej tsis nco qab los nrhiav ntawm peb noj peb haus. Cov tau ntev niaj ntau xyoo tsis tso kauj vab kauj plig yeej tsis ua npau suav yeej tsis ua nab ua qav los mus tav rau saum tej nim no ncej dab ncej qhuas, yeej tsis ua nab ua qav los mus nyob rau tej tsev na, yeej yuav tsum muaj xwb xwb qhov no na. Ua neeg nyob lawm yeej muaj tus ntsuj tus plig ob peb tug ne yom. Tus ntsuj plig mus ua li cas los yeej muaj. Es kuv zaj me neej neeg kuv muab hais los mus xaus li no es thov kuv ib tsoom me phooj ywg nej rov qab tuaj mus caum kuv ib nyuag niam lub tswb tsa ntiv tes rau kuv na, vim yog muaj ntau tsav ntau yam es thiaj hais tsis cuag ncua, thiaj phij tseg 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 lawm tsheej hli tsis tau tuaj mus nrog nej hais neej neeg sau ntaub sau ntawv txhawb nej los nej txhob xav li cas, peb mam sib ntsib dua zaj tshiab lawm yav tom ntej na kuv ib tsoom me phooj ywg zoo.